Te damos 1.000.000 de likes si dibujas a Dios con un taladro. Claro que sí voy a cumplir este reto. Comenzamos. Coloqué un lápiz en la punta del taladro. Este reto está muy interesante y también está muy difícil. El final te sorprenderá. Vamos a ver qué tal nos queda. Dale like y comparte si amas a Dios. Ya casi terminamos. Comenta del 1 al 10 qué tal quedó.